bertahan sebelum perang. Masih ada kesabaran stok tak terbatas melawan batas yang sering dikatakan setiap orang. Berhadapan dengan kekosongan masa-masa penghakiman, tiada arti menyimaknya pada makna saat benahi diri. Pasrah pada yang sedang terjadi. Bukan tak ingin lagi mengangkat senjata, tapi masih belum terlihat jalan itu terbuka. Masih banyak semak belukar menghadang, sedangkan parangku hilang dalam kegelapan semalam. Tercuri oleh perhatian yang seakan berikan banyak tawaran, tergoda dengan lenyapnya tak tersisa. Mimpi jelas ada mengambil peran untuk berikan dasar pijakan agar tetap dapat tunjukkan posisi kebangkitan. Selalu berbeda dari yang sebelumnya, setidaknya tujuannya tetaplah sama. Sama-sama inginkan bahagia, menantang diri dengan barunya taktik pertahanan dalam ilmu perang perebutan kekuasaan. Kekuasaan pada rasa, kekuasaan pada tiap ikatan, menguatkannya, pertebal nyali, bertarung sebelum masuk pada medan perang sebenarnya, sebelum dapat menaklukkan musuh utama, ketakutan pada bayang diri, pada nama diri sendiri.